Ini makitu. Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama ne madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuwoi. Nasolangi mani alena. Aja mo. Na de' to tu gaga pa itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele makkapujiang mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kapuji-pujiang mi massalawa itarima to iya tu. De' to ju meppajaiwi. Gili ma mi tai jangnge. Ini makanya ilmu ini penting, Pak. Makanya, maderri katia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta, tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu, di Makassar, keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapatkan, oh, ternyata begini ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro massiara kuburu e jangan ditinggalkan. Iya tu makanja ladde to lo siara kuburu na wallie ko wenni Jumat. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iya tu ampai papporkase wenni Jumat mi nalo mattareka. Pak manesseng kena lolongeng kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya, iyana tu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril dan juga memang karena doa. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi to mani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wae bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Ah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu'i sanro napabbentuk turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang, iya tu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nengka memang ne tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate, nasuroi Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iya tu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai tuli mawangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak makkeda Nabitta, iya tu malaeka'e napoji agaga mawangie, tannia rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, aja na nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okki olona pintue. Tagassi akkatellu pennoni rumpu ilaleng. Ah, ukkoni tu namega tau salah paham, naseng rumpunna je tu dupae palettui. Padahal makkadami iya naddumpu na dupae, nengka baunna massu ri antu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu catai sininna decengnge mupigau'e. Ah, iya mitu mappalettu. Nalai sipolo, naseng rumpunna dupae palettui. Salah-salah. Itu ni gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tu iya, de upataddeng iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi nappatuo dupa? Nasaba salain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naisseng te kada Nabitta pura lalo, kepangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunrai de nawedding. Iya wanginna makkunrai alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Pa engka haddesa poadai, makkeda iya nengka makkunrai napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunrai pada ko bersina sibawa itu tau mimmongi parfumna. Iyatu bahayana. Deni yatte makkunrai lo jokka, yattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iya tu oroane ko engka mawangi tappa matanna mi tu. De nakkeda aga ro mabo tappa matanna mi lala kenri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iya tu napura nawaccara matanniana iya. Ko sori monri makkeda purani atu podappo, ngalena tomi atu makkado ganrusu memenni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan nih, makanya di, iya tu minyak wanginna makkunraie nampa tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iya tu siaroanewe berbau tapi tidak nampak. Nangka roani mabbedda. Ega. Anu bacana iya tu ko matei. Huhe. Jadi ini, makanya saya wasiatkan ini, makkeda, iya tu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto. Napakkeaseng maneng. Engka cedde takalai wingerrang, apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake ha iyaro, termasuk iya tu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro, tannia essoe maja, keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh, kae botoloe. Iya ku iya botoloe le riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku liseri anggoro, botoloe ga maja atau anggoroe? Ha? Iya ko de mopa tapahangi, walengngi contoh lain. Iya ko iyaro tola lorong okkoero engka sumimmana lolo koro makasekkang. Sininna tau laloe natoa maneng bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga. Aga maderri pau? Makkeda aja mo koro lalo majati iyaro lalengnge. Tennia lalengnge maja, asue mi patoa okkoro maja. Tapahang ya? Ah, lo gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Tau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda Sayyid berarti Arab. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta naoki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibbu acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokkoro. Mabettuanganna syukuran aja nokkoro, meko lette bola baru aja nokkoro. Meko mappatatto bola aja nokkoro, kega? Rabu terakhir. Makkedaki di cappu araba. Biasa ni engkalinga to? Apa nola paggalung yokkoe. Dena gugu ko cappu arabai. Iyamiro idi kasalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi tau panrita loppo iye, pahikma, makkeda iya ko esso arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitau, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyo po idi sininna cappu arabae maja maneng. Ko di kesalahatta. Tennia to essona maja, tennia essoe maja. Iyaro esso arabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tennia essoe de nolai, tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki molai iyaro engka sumasekkang. Patoa-toa. Kada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebih mille se. Ah, makkitu, makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapereng. Ah, Napake maneng naseng pokokna sininna Rabu terakhir, maja maneng. Napasalani tauwe, salah memang ni. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda tae majako elei. De na majako elei, makanja'mi ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaeka'e pole langi'e untuk di hari Jumat. Makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallisa lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu, cuma demi napahang kita. Makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanjae. Apa iya konnoi malaekae, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, atau tette 4 sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tausahakai ko macellani matanna essoe, pappisoi majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yopo idi nappa manengngi massu anak darae, apa lain mita sunset. Lakunru. Itu dikale. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musure maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangi taggattung, apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroi ji makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang makkedami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ini ilmunya sebenarnya. Engka maneng, Pak, tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onronna tama jingnge, nakunrui tu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Iya ko meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupapole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Ka makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to, iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng, okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka maneng tu paddissengenna, Pak. Aja muallulukengngi wajuju mupakewe, magai 40 essona dallemu itola. Siuleng 10 essona. Iyana tu ampe maderri engka tau mabbalu, nasaba pura sije malomo-lomo dalle'e, magi na makunru-kunru si. Nengka maneng pantanganna ijama. De niliseri bempai ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, de na memang deceng itu tu. Itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kaka kitana, coba gare buka kitana Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 27 agaga kunrui dalle'na tau. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, de na memang deceng itu te. Jakka sippo. Makkeda maneng itu tomatoatta dulu pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Itu ampai tase'na Nabitta siwak, idi sikat gigi, jakka ilaleng, sibawa camming, sibawa cilla. Jadi begitu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat, oh, kemana mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta ke saya bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli. Pak, iya tiap makalasi ya. Ya, kalau ka ko toko buku na manipi-nipi, bo, na hais. Lau baca lettu selesai, napa de welliwi." Agana lau welli na lau ala di paddissengenna. Iya, bu, mikir mi pake maroki, de na cocok ko de niala. Jadi, ko baca na tas, 30 milampa, lau patemma ko tu. Ero tena temma nawissani kada iyesa na lao taroni kada nawalani paddissengenna aja nawelli bona. Pa namo iya lirissa toni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenro ibu'na ero, Ustaz?" "Kak, mohon maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman." Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Jadi memang termasuk itu 10 Muharram. Kayak mana tuh? Melli passero, melli pattapi, melli passering. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, iya nengka passering muelli 10-na Muharram, mupasanre ko pintumu, mupangolo yase'mu iyaro didinna, ko passeri didi, ko passeri gemma, muponriase gemma'na, de nanre ko paremma. Iya to, to. Jadi, okko maneng itu. Jadi, kita nih, gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Qayyum, saya buka ceramahnya, ternyata itu 10-na Muharram, namo bere-berewe, ko tu mappuasa to. Namo bere-berewe, Pak, engka ko kittae. Binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa, makkeda Nabitta tosi ko idi, iya ko ummaku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummaku mappammula pammulanna lettu cappana. Makitu onroi ganna appalanna, iyatu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Ah, iyaro pitung rupa polokkui Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleng pas 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressenna. Iyanatu nillau doang, "Eh, Puang, tapagennakanga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anrewe." Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai uwaena. Najeppuni nappa naengka tu tellu lappa ko korangnge nabaca. Iyana nabaca tau panritae makkeda, "Iyako meloko mannasu, nacedde werre'mu namega tamummu, kemmui werre'e mubaca iyaro, katukko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tauwe iyatu." Demi paggurung iyaro. Acce tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memang anre na cedde mani. Sehingga isuro pegai uwaena. Iya kongka gaga inasu na mega uwaena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iyako mappanre okkoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panrita nasuro te mappeca, apa iya pecae cedde modala'na. Cedde modala'na, iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau dena puraiwi. Iyanatu apa makkeda appeca no, dena mega modala'na naweddikko mappanre. Memudahkan dalam agama. Itu. Makkeda magi napitu, Ustaz? Padahal engka hadis Nabitta, makkeda iya nengka anre limang rupa ni sigaru, mancaji lasani iyatu. Na limang rupa na, iyatu ampai makkitanga ka manre acara. Na de'na limang rupa, pitung rupa, ha? Iya. Padahal engka hadis Nabitta, iyana limang rupa na anrewe sigaru, de'na natadde racunna tu. De'na nulle malabure. Begitu menghindari. Tapi de' watteangi manre acara, anre muki haidi. Makkuitu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda iya ku yattengi te mappeca, mesa de'na nappanre. Ah, sehingga napattarru. Mega to makkeda bid'ah, sebab de'na paham. Iro? Jadi, de'na ubahas si toleransi, Ustaz. Di, paya kumi bahas toleransi, napanrasaki. De' udapi enrekang na mangaribi. Makkuiye. Jadi, saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja mona tappa to mappasala ko de'pa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamae tau matoae riolo, de'je tu makkeda iyaro najamae makkeda najama bawa, de'gaga, de'gaga paggurui. Cuma engka mi lesse, jaji iyana manessa nengka sisala agamae, aja memeng tacciori. Tapi iyako de topa gaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma mega mitu de napahangi. Najama bammi, iyako wenni Jumae mappatuapi ko yawana adenna di. Iye. Matanra iyana wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala gaga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi maneng iyatu. Nappa mappabbitau, nasaja musalai mani boleh ko ni Jumaina, onrona turralla setang. Apa nattengi lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Paya ko wenni Jumai tabukkai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai suro monro makkasiwiang, de nalo kajokka-jokka. De namaja wenni Juma, makanjami, cuma natteami kajokka-jokka. Yopo namonri makkokko makkeda, wenni Jumai, wenni Jumai. Wenni Jumai, tuli miro, wenni Jumai naseng. Wah, lemmi me napigau. Iya. Tapi de sana marigaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk yaitu berhubungannya, Pak Bu. Nah, pattentu tu agama. Kenapa tentu? Iyako tau panrita matika, engka memang to tu naisseng, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibuai monrinna loro. Atau yolona atau monrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro nanae natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iyana imonrinna issa makkibuai, iyako muantara lo pesantren, maderri lo yolo lettu bolena pangantarana. Jadi, iyana de mudidi tongang, iyopo ko muakkibuai monrinna loro, de namarejjing, malomo mupattuju. Nasaba siengka memangngi. Makkiro akkatana. Ina tu ampai kehadesanna Nabitta, naseng apa ro makkeda kehadesan, makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini, ini. Seko ni rodi. Ye. Istilahnya, iyako, iyamironna intinna ro, makkeda iyatu yasengnge agama, tannia tu bassempajangnge. Namu iyatu anrewe ipatamai to agama, namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama, iyanatu ampai, namotu bolata idi ogie, de to teppada to tauwe, magi nassegitiga pangata'na. Edo, yopo atu bolana te natakipaturummi. Yopo idi bolata ogie tu ngge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, o de nappeppa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng, namotu tu nabba'na, iyako de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangi pamage nasa iyako ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya naka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui, namitau ladda ha mate. Ipaja. Makku itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makkoto, massempajang to mate ko, pagennai tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenna 40 tau. Pae ko 40 tau engka balli ciddi ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitungngesso jajinna te akikaiwi. Iyako de mumampu okkoro pagenna tambai pi pitu. 14 okkoro muakikai. Iyako de nako 14 de mupa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suroi massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassami ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lianni tu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makkolemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nangka tau madeceng umuru 35 na madeceng, Madeceng matteru iya tu. Tapi iya na 43 umuru'na na makkuamani tu kehidupanna, namupe ko batena makkaliccua makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkui tu kehidupanna, gangka mate. Ini makkitu? Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama ne madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuwoi. Nasolangi mani alena. Aja mo.